Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle güzel bir yemek tarifi hazırladım ki inanın tam bir ziyafet yemeği. Tarifim için 500 gram kadar kuşbaşı et kullanıyorum. Kuzu kuşbaşı kullandım. Sizler isterseniz dana eti de kullanabilirsiniz. Ama burada etlerinizi olabildiğince küçük doğratmanızı tavsiye ederim. Ete bir çay bardağı kadar su ekledim. Kendi suyunu da salacak ve etlerimiz yumuşacık pişecek. Bu aşamada pişirirken eklediğiniz su kaynamaya başladıktan sonra ocağınızın altını kısıp kısık ateşte etler suyu çekene kadar pişirmenizi tavsiye ederim. Et suyu tamamen çektikten sonra daha da lezzetlenmesi için bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekledim. Tereyağı ile de şöyle 4 dakika 5 dakika olacak şekilde tereyağını da soteledim ve daha sonra bir kenara alıp diğer aşamalara geçtim. Uygun bir tencereye yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekledim. Yağ ısındıktan sonra 3 tane yemeklik olarak doğradığım soğanı yağın üzerine alıyorum. Bol soğanlı çok güzel olacaktır. Soğanlarım çok büyük değildi. Onun için 3 tane kullandım. Soğanlarınız büyükse 2 soğan da kullanabilirsiniz. Soğanı ekledikten sonra soğan diriliğini kaybedene kadar kavurdum. Ve kavrulan soğanların üzerine 3 tane küp küp tavla zarı büyüklüğünde doğradığım havucu ekliyorum. Havuçla da birlikte kavurmaya devam ediyorum. Havuçlar yumuşayana kadar, rengini yağ salana kadar kavurmaya devam ediyorum. Bol havuçlu, bol soğanlı çok lezzetli bir yemek çıkacak ortaya. Havuçla da yeteri kadar kavurdum. Gördüğünüz gibi yağın rengi değişti ve şimdi üzerine bir paket kuskus ekliyorum. Kuskusu ekledikten sonra da 5 dakika boyunca karıştıra karıştıra kavurmaya devam ettim. Bu esnada kuskuslar zaten yağı çekiyor, oldukça şeffaflaşıyor. Önden bu şekilde kavurduğunuz zaman daha lezzetli olacaktır. Şimdi kenarda bekleyen önceden hazırladığımız pişirdiğimiz etleri kuskusların üzerine ekliyorum. Et ile de birlikte harmanlayacağım. Artık burada pişirme işlemine son veriyoruz. Sadece harmanlayıp artık suyunu vereceğim. Altı su bardağı su ekledim. Yalnız sizler daha az yapacak iseniz 1 bardak kuskusa 2 bardak su eklemeniz gerekiyor. Bu ölçüde aklınızda bulunsun. Bu ölçüler belki sizlere fazla gelebilir. 1'e 2 oranında su kullandım. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak sadece kimyon ve karabiber kullandım. Ve elbette yeteri kadar da tuzunu ekledim. Ve baharatları da ekledikten sonra karıştıralım. Ocağımızı orta hararetli bir ısıya ayarlayalım. Tenceremizin kapağını kapatalım ve ağır ağır kuskuslar suyu çekene kadar pişirelim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Sanırım unuttuğum suyu kaynar su kullanıyoruz. Et kullandığımız için mutlaka kaynar su ekleyin. Pilavın suyu tamamen çektikten sonra şöyle bir harmanlıyorum. Tencerenin kapağını tekrardan kapatıyorum ve demlenmeye bırakıyorum. Pilav demlenirken ben de geçiyorum diğer aşamaya, son aşamaya. Uygun bir tavaya 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum ve 100 gram kadar kabukları soyulmuş çiğ bademi yağın üzerine alarak bademleri soteliyorum. Bademlerin rengi döndükten sonra bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Badem aşamasını isterseniz atlayabilirsiniz. İsterseniz benim gibi tarifi tamamen uygulayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi bademleri pilavın üzerine aktarıyorum. Muhteşem bir yemek, tam bir ziyafet yemeği. Mutlaka deneyin.
Üstelik bunu yaptığınız zaman hiçbir yemek bile yapmanıza gerek yok. Kaşık kaşık yiyebileceğiniz, tadına doyamayacağınız, daha ne diyeyim ben size, muhteşem bir yemek işte. Şöyle bir karıştırdıktan sonra şimdi servis edeceğim. Tabağa aktarıyorum. Ve son olarak üzerinde renklendirmek için ince ince kıydığım maydanozları serptim. Ve işte şimdi ziyafet zamanı. Mutlaka deneyin. Denediğinizde de mutlaka fikrinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Paylaşın ki deneyecek olan arkadaşlar da bu tarif sayesinde fikir sahibi olsunlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilsinler. Bugünlük de benden bu kadar diyorum. Ama videomu sonlandırmadan önce sizlerden küçücük bir ricam olacak. Bana destek olmak adına videoma beğeni yaparsanız, yorum bırakırsanız ve tabii ki abone olursanız ve bir de videomu sevdiklerinizle sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ve ben destekleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.